Hvað rétt varðandi þróunina á tekjum og afkomu tónlistargeirans á undanförnum árum og áratugum? Það náttúrulega oft sögð saga upp úr þessari mynd, upp úr breytingun á tekjusamsetningu tónlistariðnaðarins. Og sagan sem sögð, sem byggir á þessari mynd, að lengst af svona frá áramótum hafi tekjurnar dregist mikið saman vegna minnkandi sölu á geisladiskum og vegna ólöglegs niðurhals. Síðan fer þetta svona snúa í rétta átt þegar streymisveitunar fara að fjölga áskrifendum, fara að hætta að gefa streymi, og nú þetta að vaxa þannig og sagan segir þá í dag, við erum komin í plús. Tekjurnar eru orðnar meiri en þær voru meiri segja þegar best lét. En ég sá reyndar svipaða samsetningu og svipaðar mynd varðandi íslenska tónlistargeiranum daginn, og þar sá ég eitt frábært sem algjör undantekning. Þar var leiðrétt fyrir verðbólgu. Þetta bara aldrei gert. Það alveg makalaust að við séum alltaf að bera saman einhverja eldgamlar tölur við nýjar án þess að gera eitthvað svona. Leiðrétta fyrir verðbólgu. Að raunvirði eru tekjurnar minni, og ef við gerum þó bara sé þetta eina, þá gjörbreytist frásögnin það ekki. Frásögnin breytist úr því, við erum bara komin í plús í það ennþá verk að vinna. Þetta við tekið allan þennan tíma og við erum ennþá í mínus. En eru þessi litir í súlunum sambærilegir? Hægt að bera saman bláu súlunar og gulu súlunar? Af hverju alltaf bara verið að segja ykkur frá kostnaðinum? Eða tekjunum? Ég raun og veru yfirleitt frá varðandi tekjunar. Þess að tekjurnar segja mér ekki neitt, það afkoman sem skiptir máli. Og bláu súlurnar sýna okkur geisladiska sem þarf að búa til, pakka inn, senda á milli landa, selja í smásölu, borga starfsfólki við að koma þessu í hendunar á þeim sem ætlar að hlusta. Á meðan Aron Kahn getur gefið út lag og ítt á enter í laptoptölunni sinni og það komið í hendunar eða í eyrun á viðtakandanum. Kostnaðurinn á bakvið gulu súlunar brot af kostnaðinum við bláu súlurnar. Það ekki rétta sagan sem við ættum að segja upp úr svona gögnum?